Khristian in khua pai didan diktak ka ci sese a, a pai didan dik lo om hia na cih leh hi, om ahi. Khristian in khua pai didan diktak cu number one ah piangthak photphot di ci kei ve ken tu. Piangthak photphot di mai. Khat veivei ciang a maw, i saptuam bangin leh i tunna ciang tung a ban pai lo hi i cih hun khawng om in cin hi lo tel. Huaiziakin saptuamte bangin tukum bang a nungzuihna lam gen uang zaw deuh le bang a ci deuh a cih khawng kha heutute bang le gen tam mahmah uh ahi a. Tuma in a pastorte, ko evangelist te lian telsak uh a, kem a kineihna bangah nungzuihna lam hoh nakpi takin ah uang gen le bang a ci deuh a cih khawng khan focus in pil cip hi lo tel, hi lo tel ahi. Huai le ahi. Hi le a uh cih kawmkawm a ken ni ciah khat veivei ciah ka ngaihtuahna om hi gaw. I pianthakna dik taktak le nungzui tu kipan teitei ahi ci kei ve. Huaiziak a piangthakna dik lo pi a nungzui dia nakpi taka i kigenpih khak le le dik tuan lo ding. Huaiziak a na Khristian in khua paidan dik takin zui he na cih le cu number one ah na pianthak photphot di mai. Huaiziak tuzan tawh zing ciang tawh zirhtawp ni zan tan a pianthakna tawh kisai hoih takin Pathian in hun pha hong piak le i sut dia. Pathian ni sun, Pathian ni zan cihte, ahih leh i pianthak zawh ciang bang ci hin di cih lam kha i gen to di ahi. Number one, piangthak photphot di. Number two ah i pianthak zawh ciangah biakna limsak di. Biakna le thilhih tuamtuam kon ci mai a, huai tu a min tawntawnin i cin hon gen leng. I pianthak zawh ciang biakinn kai di, Bible sim di, thum di, thilpiak pia di, theihpih tuah le pang di. Huaite cu i pianthak zawh ciangah a zuitu di ahi. Huaite na zuih lo thei lo. Hi le huaite ma a di a poimawh penpen tu, tuzanin khat vei ai question kon dong. Na pianthakna na ciam taktak hiam? Gimna na om uh hiam cih kician un. Pianthakna cih khong ka gen tam deuhdeuh leh ka lungsim ah ciang suak thakthak om hi vaw. Khuak theihna tan a cu thei hi ei mite in. A gentu lamte le khuak theihna tan a cu hon hilh zo tho uh ahi. Dorcas Hall a heutute, ko evangelist te, i pastor te, i DS te, hotdamna thu na na cu khuak theihna tan a nak gen tho hi. Hi lele hotdamna i cih khuak theihna tan hi lo ahi. Huai na theih pen nang a bangcik a hong hi a cih Kha Siangtho in hon theisak hi a cih pen hi. I Lai Siangtho ah Nikodem le Jesu kihona i theih cian dia, Jesu in Nikodem kiangah na piangthak ngeingei dia hi a ci a. Huai kha tuma lam in ah ken le et dan ci tuamtuam in ah ka na et thakthak leh a translation dang ah i ci a kigelh hi vaw. Pianthaksak a om ding ahi a cihna hi. Pianthaksak a om ding ahi a cih kha a piangthaksaktu khat a om ngai a cihna na hi. Huaiziak a kei theihna tan a piangthak thei lo ing a, ken cu information tampi la lut thei ing a, information hon pia thei ing a, hi le huai thu na theih khit ciang nang a ahi hon khektu na sung lamah a om teitei ngai. Huaiziakin ah khatna a piangthakna na hinkhua na tun teitei di, na pianthak zawh ciang a Bible sim di, biakinn kai di, thilpiak pia di, thum di, huai zawh ciang na hinkhua le awlawl a hong kikhek di. Hiai kha i cin kon gen lai zual. A number thumna pen kha khenkhat ten i ngaihtuahna khat a i ci om ei deuh ka cih khat om. Tuailaite bangin kem khawng hon nei uh. Huai kha piangthak cia tampipi hong kilan, hong pawtkhia, kha khat zawh nung khawng a khenkhatte bang biakinn hong kai nawn lo. Ahih leh nu le pate khawng in, cia, kha lui a piangthak tua biakinn le ut nawn lo. Na hinkhua le kikhek kei. Kon gingta kei ci pah mawk hi ven. A kikhek lo taktakte cu piangthak lo mah le dia. Hi leh hinkhua kikhekna taktak i cih kha automatic a tung khol lo ahi. Kha khat a kikhek zawh pok lei khol lo ahi. Ni khat a kikhek zawh lei lo ahi. Hi leh a kikhek zawh theihna om hi a ka theih cu ken hiai ci kem e. I pianthak zawh ciangah Bible simsim in thumthum in piangthak mite tawh hoih takah i hong kithuah nak leh awlawl ah i hinkhua hong kikhek ahi ci kem ken. Ei lawi cu piangthak cin hinkhua kikhekna di tanah Lai Siangtho le sim peih lo. Biakinn le zuan peih lo, thum le thum ngap lo. Huaiziak a kikhekna tan tung lo nak khen. Piangthak di, piangthakte a duty uh cin hi, Bible sim, thumna nei, biakinn kai cihte hoih takin zui lecin na hinkhua ut in ut kei lecin hong kikhek ni. Huai na hinkhua hong kikhek taktak ciangah nang le Pathian nasepna kihel pan ding hi. Hiai bang ci laibu khat in hoih tak a gen, koppih thei lo mahmah ing a, kon lak sawn pah ahi a. Eno, Piangthak ding, piangthak zawh ciangah piangthakte hih dia kilawm teng hih ding, huai ciah i hinkhua leng kikhek ta cih ciangah ei le Pathian nasem ah kihel ding. Mizoram ah press te khawng kha tuailai kem khawng nei un cin piangthak khin phet la pawl khawng ah kong kihel dia cih uh leh leh ngai nai lo ci uh hi khawng. A group tuamtuam a khiatna uh a member lak khawng a telto saksak, telto saksak un cin kum khat kum nih khawng hoih takin a pianthakna maintain mah e a cih ciah la pawl di khawng a la lut pan uh ci. Khat veivei ei cu a hoih zawh khak leh la pawl khawng kihel leh ci mawk. Tuma kem khat ka neihna bang aw maw, a siangsiang kon gen dih. Naupang kem nei ung a, naupang heutute a kem a hong lut un cin zugim hong nam uh hi uh tela. Ken le gen pah. Zugim hong nam un cin a naupang heutute a buaihuai hong pang zomah uh a kem a nitang masa. No na i cih uh le naupangte khawng mah dih. Huai kha hoih takah ka kan leh a innkuanten hong kibawl zawh khak leh heutu din hon zatsak un a cih ziak un ahi tel. Lungkham huai tho ahi. Eno, ken ka pianthak a tuni tanah mentor nei kei ve. Mentor ka nei a, doctor khat ahi a, mi thum mi mahmah Bible simsim khat. Ei Paite kampau ci ahi kei a, nidang pek a ka kitheihpih. Khami ka sa a, ka haksat ciangin le ka haksatna ka genpih a, innkuan vai ah thumna neih tuak ka sak ciang le hiai ka nei hon thumpih in ka ci a, bangci in hiai decision ka bawl dia ci-in mentor khat hoihtak ka nei a, aman hoih taktakin hon guide a. Tu ciangin cu kei le mi in mentor a hon zang a om uh a. Huai naupang kem a ka gen cu naupang heutute hoihtakin i naupangte hong piangthak taktak le uh mentor dia zat ta honsak uh heutu bangzah om dia aw. Cia va gen kha zezen ka hi a. I naupangten a haksatnate uh genpih tak a honsak uh bangzah om dia aw. Huai bang gei in ah i tate khawngin a haksatna taktak uh hon tut ngam nading khop nu pa bangzah om dia aw. Zan lamah ka lungsim hon khoih mahmah khat. Mumbai ah Christian parenting naupang kepna tawh kisai seminar pia dia hon sam kha lai zang un cin. Kei le siam lo ka hih cianga, lau le lau thong ka hih cianga, theih tawp a kisai laibu le tam a tam sim ci ni. Huai ah maw, ka laibu sim khat ka lungtang hon khoih mahmah. Zeus Way of Parenting kici. Ka simna ka lungsim hon khoih tuh. Leitunga Judate, Israelte kha hauh le hau, pil le pil uh. Tua USA bangah maw, mi hausa za laka 70 Israelte ahi ci tel uh. Huaiziak a America President khawng election a neih ciang ua Israel support lo a cin zawh dih lo ci tel uh. Ahih leh Judah mi khat bang ziaka pil na hi uh hiam, bang ziaka hau cin dong le uh cin, hih ciang dawng kik uh ci tel uh huai laibu in. Ko Judate ka pil loh theih loh ahi, hauh le ka hauh loh theih loh ahi. A ziak kha kar khat a ni khat, Friday nitak, ka nu le ka paten innkuan kikhopna neihpih un cin, ka lutung uh a khut uh nga un cin, Topa, ka tanu ka tapa pilna pia in, hauhna pia in, Judah mi ahih lam kiphawk tawntung hen ci a, kar khat a khat ven thumsak gige uh ci tel. Ka pil loh theih loh ahi, ka nuten ka pate ka pilna dia a khut uh ka lutung uh a nga uh a kar khat a khat vei thum teitei. Huai laibu ka sim khak a pan maw, ka tate bang laisim khawng a om ciang a kiang a va pai ing a, Topa pilna hon piaksak aw. A poimawh le hauhsakna leng piaksak aw, ci khawng a kei hih theih tan a va hih mawk sek kei. Huaiziak a hauh le hau, pil le pil uh, a nu a paten vualzawlna pia pia mai uh ci. Huai ka ngaihtuah leh ei mite khawng bang le huci tukin i tate khawng vualzawlna a tanna ding khopin nu le pate khawng theih tawpin pang le a hau a pil le kitam ding ka cih mai hi maw. Ei lawi bang cu na haihai tawh hon ci ua le hiai ciang kitung hia ci aw. Pil hon ci mai zel le uh pil ding tam a kitam ding ka cih ta. Huaiziakin nu le pate le tuzan in ah hoihtak ngaihtuah le i tate adingah vualzawlna pa, vualzawlna nu khawng uh hi mah dih aw. Hiai ah kon gen beh zek ka cih thu ahi a. Hiai ah poimawh mahmah thu en aw. Khenkhatte leh paisak kha uh hi ve. Pathian na hon semsem un cin, a tawpna Pathian nasem khat cin, a innkhua kik a laizial bang hon ngawl, a tuibuk bang hon ngawl, a tawpna Pathian nasem khat Bible sim loh nuam kei cin, Bible hon sim, hong kikhawm uh, a tawpna piangthak kisa kha uh. Leh pai kha uh mai ve. Hi leh le Khristian innkhua pai didan diktak cu number one ah piangthak photphot aw, huai ciang tinten aw. Huaiziak a i thupi hoih sa lua ing a, ginna na omna uh hiam ki-en ciang, na hotdamna na cih a diktak mah hia? Piangthak na kici a taktak mah hia cih hong ki-en cianin cih kha i Lai Siangtho in hong sinsak ahih ziakin ah, hiai kha lungsimin ngaihtuah leng ka ut a hiah. Bang ziak a huai sawltak Paul in Korin saptuamte kiangah hiai lai na khak khai diam ka cih leh, hiai Nasepte bung 10 tang 1 le tang 2 khawng ka sim ciangah, huci om thei lua a na hi dan e ve ka cih om hi maw. Bang ziakin en aw, hiai Lai Siangtho kon sim dih aw. Kaisaria khua a mi khat a min Kornelia a om a, Italy pawl a ci uh. Huai pawl a sepaih za heutupa ahi. Amah Pathian limsak mi ahi a, a innkuanpihte tengteng tawh Pathian lau dan a siam uh hi. Mite kiangah thil thawnpiak a pia a, a pia zel a, Pathian kiangah a thum gige. En a, hiai mipa kha tulai dan a mi kha mi penpen i cihte. A min le hoih takin gen cin, gentehna hi lo ahi. Kaisaria khua ah mi khat Kornelia om in cin, amah sepaih heutu khat hi ve. Hiai mipa kha mi dan cu maw, mihing et dan ah number 1 ah Pathian limsak. Number 2 ah Pathian lau dan siam, a innkuanpihte tengteng le Pathian lau dia thuzawh. Banah mite kiangah thil thawnpiak pia ci kha, panpih ngaite le panpihna pia den. Huai zawh ciang thum gige ci lai maw. Hileh hiai mipa maw, a Lai Siangtho sim le uh cin, hiai tan a a hinkhua bei hileh piangthak nai lo hi. A pianthak taktak mah a thil hi ei tel vai hiai teng. A ban simsuk le uh cin, Pathian Kha Siangtho in Peter hopih in cin, huai a Kornelia counseling va pia in cin, huai a Peter va kuan in cin, counseling hong piak leh hong piangthak. Huai a baptisma le hong tang hi ve hiai pa. A pianthak mah hinkhua ei tel ve. Huaiziak a piangthak lopi a le Pathian limsak lua dan a om thei a na hi. Piangthak lopi a le innkuan kikhopna khawng nei nei thei lo tel a na hi. Piangthak lopi bang a le maw, mi panpih ngaite khawng panpihpih khak thei ahi, thumthum ahih ziak a a hotdamna taktak nei kha lo cih a na om thei. Lauhuaipi ahih ziakin ah, huaiziak tak a sawltak Paul in le ginna na omna uh hiam cih na ki-etcip dih uh ahi. It a la om uh cin a, deih a la om uh cin a. Hileh huai itna taktak no a hi kha hia? No le no hong ki-en cian un cih kha sawltak Paul in ah Korin saptuamte kiangah a gen theih le tuh ei le i ki-etna ding om ding. En aw, hiah le ciang voi maw. Hiai Lai Siangtho bang ka sim ciangah dik lua ka sak om hi vaw. Matthai bung 7na tang 21, 23 na sim uh leh, en aw, Topa, Topa ci bang capital ngen a kigelh ei ve. A laimal lian ah, Topa, Topa hon cihna peuh vangamah a lut kei ding uh. Hileh ka Pa van a om deihlam hihte lut ding uh ahi ci. Hiai kha mi khenkhatte na theih khelh uh om in cin, ka Pa van a om deihlam hihte vangam a lut ding ci ei le cu good works, i na hoih septen vangam a tun dei ve ci uh ei ve. Hi lo, huai gen hi lo ahi. A Pa deihlam a cih pen kha zingkhawng ciang i gen to ding om hi dia. Hiai ah en aw le, Topa, Topa ci a thu um kha. Hiai a thu umtuten a address taktak uh Pathian mah hi. Hileh huai Pathian kiangah thu um kici cih teng le vangam tung ding zenzen lo. En ve, a cian dan cu maw, zu khamkhamte bang hileh a thu um ciangah hiai Pathian kiang mah hi vaw a ngetna uh. Vaite khawng biakte kiangah thu um hi tuan thah lo. Huaiziak a Topa, Topa hon ci tengteng vangam lut ding zenzen lo ahi. Huai zawh ciangah tang 22na ka lungsim hon khoih gige khat. Huai ni ciangin ci vaw, huai ni a cih kha en le uh cin vaihawmna ni gen ahi a. Huai banah a thumal en nawn aw le, huai ni ciangin mi bangzah hiam ci lo hi vaw. Mi tampi ci ci ciat hi vaw. Tuzanin hiai thumal nih tegel chauh gen ding ci lele i gen gaih zawh loh ding khop ahi a. Vaihawm ni ciangin mi tampi ci ci ciat in cin, mi bangzah hiam ci le cu aw, ngaihdan khat om hi le tampi. Mi tampi in Topa na minin thu ka gen uh. Ko thu gengente le ka ki-etna ding uh ei. Thu gengen ahih ziak a piangthak lo cih om thei hi kha. Lauhuaipi khat. Mi khat in question i ciat dong kha ngei. Ahih leh heutupa, mi piangthak lo khat in hotdamna thu gen le mi a piangthak thei diam ci a dong ei ve. Ka dawnna cu hi ci pah ka hi. A ziak cu a thugenpa piangthaksak hi lo in cin, a thu kigen tungtawn a mi piangthak uh ahih ziakin. Hileh a thugenpa a piangthak kei le lauhuai lo tel. Huaiziak a thugen tampite in vaihawm ni ciangah Topa na min a thu gengen hi sam lo ka hiam, na min a cialpi bawlbawl hi lo ka hiam, vangam hong lutsak in a ci ding uh. Himahleh Jesu in kon thei ngei kei ci thotho. Huaiziak a ginna om taktak na hiam cih en cian un a cih kha. Hiai Lai Siangtho khawng a na om taktak. A banah gen nawn i cin, Topa na minin dawite ka delhkhia uh ci. Dawi delhkhia thei khop a Pathian nasem le leitung a tam lo ta. Hileh dawi delhkhia zezen le cin le na pianthak tuan kei leh vangam lutna ding om tuan lo. Khenkhatte dotna ding cu dawi delhkhia thei khop piangthak lo in a delhkhia thei dia hia na cih leh, delhkhia thei lo tel. Dawite in a lauh Jesu ahi ve. Jesu min in hawlkhia lecin pawt pah dih uh. Khatvei ka theih mahmah khat om in cin. Thugen khat, a thugen a doctrine kha fuh ka sak ciah loh khat om in cin, ko lawmte thugenpih khenkhatte tawh va ngai hi himhim ni cin va ngai hi ve ung aw. Pulpit a pan thu hon gen pah in cin, ko kha a last line a va tu. Ko hon muh taka hon kap bawl sim ei ve. Pathian nasem cia dawi le kau le hawlkhia thei lote khawng ka gingta ta lo zen hon ci maw. Mi pulpit a thugen la va sel dan om lo ahih ciang ka lungsim ah hong suak ciat ei ve. A nak thei kei a khai. En aw, Jesu in maw, Jerusalem a thugen sawm gige in cin hi le Jerusalem ten na hawlkhia gige uh ve Jesu. Zan khat le Jerusalem a giak thei lo hi tel. A khasiat huai dan Jesu. Huaiziak a a tawptawp a kah le kahkhum in cin Jerusalem akpi in a note opkhum bangin tampi vei opkhum kon sawm. Hi le na ut kei. Giah a khawng sawm gige ve Jerusalem ah. Hi le giak thei lo, a zanzan khawng a delhkhia uh, tha a dih khawng va uh. Huaiziak a Bethany ah Lazar te inn a giak den sek hi ve a pa Jesu. Ahih leh Jesu kha Jerusalem a lut thei lo ahih ciang a tawp a piangthak hong tam sim ta, nungzui bang le 70 khawng hong phak ciang huai 70te kiangah Jerusalem a thu va gen un ci a sawl hi vaw. A hong pai kik a report piasak. Amau le kilawp lua mahmah in cin Jesu kiangah dawite ka thu thu a om uh, damlote ka thumsak ciang dam uh ci a kipak taka report a piak uh leh Jesu in dawite na thu a om ziak un kipak kei unla, damlote na thumsak hong dam ziak uh le kipak kei unla, hinna laibu ah na min uh gelh ahih ziakin kipak zaw un ci. Huai le cu a poimawh zaw, tuzan a i kidot nop, hinna laibu ah na min kigelh taktak ahi cih na ciang uh hia, ki-en ciang uh. I thugen uh maw, dau thu hi lo ahi. Dau thu, lucky, i luck mahmah leh cihte, dau thu ahi kei a, theihciat ngeingei di thu. Numei khat counseling bawlbawl ing a, a tawpna, na piangthak ta hia na thei cian e ka cih leh, tuni thei mawk di hon ci. A le bangcik cia thei di ci. Vaihawmna mun khawng kithei lo di ci. Tua i dam sungah i theihciat teitei ngai ve hia, pianthak le pianthak lo. Khatvei bang numei khat counseling bawlbawl, amah kha numei na in cin papa in lauh le nei khol lo ci a, lauh deuh kha le ci a, gawtmun thu hoih taka ka genpih zawh nunga na lau hia ka cih leh i ci. Bang a cia ka cih leh ei cauh kipai di lai lo a ci zaw mah hi. He huai mai. A tam ziak a sa lo di na sang maw ci. Huai minu mah hi vaw. Hotdamna thu gen toto, gen toto. A tawp lamah cun theisiam in cin. Jesu hotdampa cih na theisiam hia ka cih leh theisiam mah. Ai leh na muang ngam diam, na gingta hia ka cih leh hi ciam ci. Ei tupa Vung Min Thang te khawng, Kam Cin Khup te khawng le a gintak uh, no le na gintak uh, ei penpen in va gintak loh dan om kei ci. Amah na lak dan huai dan a na la. Ei le amah kiangah ka gen thu maw, heutute in a gintak ziak uh a gintak di hi zaw lo in cin. Kuapeuh ka tapa gingta in tangtawn hinna nei ci a citupa Pathian ahih ziakah na muan ngam di voi ka cih leh ahi diak mah ve ci lai. Theisiam lua ta cihna hi. A lak dan le hoih khat om veve. Ka gen nop ah, dawi delhkhiak ziak a vangam tun ahi kei a, hinna laibu ah na min a kigelh ta hia ci. Huai zawh ciah mi tampi in Topa na min in thil lamdang ka hih. Eve Pathian nasepna miracle, thil lamdang hih theih le mi om lo ta voi. E ciang na dia a power khawng nei le kilawm cih ciang khawng mi puk dupdup. Thil lamdang pi khat hi. E le ken cu ka thugenna le ka gen kha sek a, mi a ding lai khawng va sawn puk cih thupi sa lo kei ve ken, a pukte khawng a cih ciang ding hi le cu thu tuam sa kei ve ken. Oi, en aw hia kon gen diam. Mi tampi in Topa na min in thil lamdang ka hih, na min in dawite le ka hawlkhia uh, na min in thu le ka gen uh a ci di uh. Himahleh Jesu in kon thei ngei kei ci di ka hi ci. Huaiziak a poimawh zaw tu maw, ginna om taktak na hia? Na hotdamna kici kician taktak mah na hia? Cih kha tuzan in ah a na kingaihtuah lecin uthuai ka sa. Hiaite kha gen di tampi om dia lele, hiaite saupi kon gen nawn kei dia. Hicin kon ci lai. Pathian thu a mi khat kikhek di kha a dal om ahi. I thumthum uh ngai ahi ka ci ahi. I veng sung bang a le dam lo khawng le om ahi. A dal thei di le tam a tam ahi le le thum di uh. Topa kha in na a sep di cia le, a huci om dia ka di ka cihna khat om. Bangzah vei hiam ka experience kha. Nikum masa in ah Khazang ah pa pasal kem va nei. Huai zan hotdamna thu ka khua phat a pha hi vaw, vuah le a zuk hun le hi kei. Hotdamna thu kon gen dek cel le vuah zuk cih tak a zu. Lam a lamdang. Zu petmah dak kan khat val hong zui tel le. Thu gen theih di vual hi lo. Ken le thumpih, campers te thum di. Pathian in sem di ahi. Kong thum uh dak kan khat val zaw a hong dai vengveng in cin. Hotdamna thu kon gen leh kum nih bang pai ta, tu tan a kipumkhek vilvel bangzah hiam om lai uh hi tel. Bawng khawng bang hon thawh mai uh. Mi khat hinkhua taktak kikhek ding kha a neitupa in it lo tel ahi. Huaiziakin hotdamna thugenna ah Satan le kigolh lo tel ahi. Cih khat i phawk dia, zingkal a thumna neite khawng, innkuan a thumna neite khawng le nakpi takin a thumna i pang dih uh. Topa na gen nop om ahi ka ci ahi. En ahi ah, tua kon gensate pansanin na lungsim hiai na ngaihtuah dih uh le piangthak diktakte in a pianthak lam uh thei ciang uh. Ci kei ve ken cu tinten a kei testimony a pan ahi ai kon bawl. A ziak kei kha nidang in ah phai ah ka om a, school kai in ah a na kigut bawi kha ci mai ni. A tep le muam khawng i hih zeuhzeuh om tho lele a zu a sa le khamtheih a kibual kha lo. Tuailai la pawl ah kitel den. Naupang lam ah kipang kha den. Tuailai kikhopna ki absent ngei lo kon ci dia. Huci ciang a kha a saptuampite bang i len muang uh a piangthak dih san koih uh. Ei le la hoih kisa tho. Hi lele Bible zil a ka va kuan leh kum khatna ka zil kum December 12 ni ah Jesu ka hondampa ahih dan uh va theikhia kei. Ama a le maw ka theihkhiak ma mi in pianthakna thu khawng hon genpih ciah ken le kum thei lo tel. Ka pianthak masa ka kupte bang fuh zaw lai. Fuh fuh thei. A gen kisiam thawh ei ve, i pianthak ma taktak a mi in hon kup ciah. Hi lele Bible zil a kum khatna ka zil December 12 ni in Jesu ka hondampa ahih lam ciang takin ka va thei tinten a, huai ni a pan piangthakte in a pianthak lam uh thei lo cih om lo hi mi mai hi ka ci. A ziak cu theih loh kal a thil tung hi mahmah lo. Huaiziak a heutupa Khup Za Tun in a thugen ciah a gen selzel khat hoih ka sak mahmah. A thugen ciah mi ihmu khawng a muh ciah maw, kuamah a na ihmu kei un, ihmut kal a kuamah piangthak lo ci sak hi. I mang lam a thil tung le hi lo. I theih loh kal a thil tung le hi lo i ci, i theih kilkel a thil tung ahih ziakin piangthakte in a pianthak lam uh kithei. Huaiziak a Johan in hiai na gelh dan in, Johan in hiai na gelh in cin, khantawnhimna na nei uh cih na theihchet nadingun no Pathian Tapa min gingtate kiangah hiai thu gelh ka hi ci. Khantawnhimna neite in nei na hih lamtak uh na kitheih nading uh hiai gelh ka hi ci. A ciah mi piangthak maw, kithei cian tinten ahi aw. Huaiziakin a siangtakin kon gen dih, na kitheihchetna a om kei le cu kimawk gintak thawh hi ding ahi. I cin kon ci lai dia. Ahih leh mi piangthakte kithei ciang kilkel uh ahih leh nang na kithei ciang hia? Huaisan kon dong. A answer ding no le no na kipia dih uh. Jesu hondampa hi cih na thei hia? Hi, thei mah. Ahih leh huai na theih pen bangcik hunin nang a ahi taktak? Huai kitheihchetna na nei hia? Huaiziak a laphuaktu khat bangin nak theihchet lua hi ding ka cih thakthak. Kitheihcianna nuam Jesu kei a. Kitheihchetna nuam Jesu kei a. Na phuak na mah in cin, a theihchet hun khat a na om ahi. Huaiziak a tuzan hiai question kon dot beh dih aw. Kei piangthak mah ka hi ka theihcian na cih leh hiai kon dong dih. Na pianthak hun na thei lai hia? A hun kon cih ciang a maw, sawt lo ta in cin a kum mangngilh ta, a kha mangngilh, a ni le mangngilh, a dak le mangngilh cih om thei ahi poi lo. Hi lele kon dot cu maw, zingkal lam maw, zan maw, sun maw, nitak maw cih bek na thei hia? Khatvei hiai dan deuh thu ka gen leh mi khat in WhatsApp ah na sel hi dih. I pianthak hun a hun theih teitei ngai maw? Cia dot leh kei dawn ngai lo a mi khat in piangthak lecin na thei tawk dih cia na dawng hi maw? A ni cet thei cih zaw om khol nawn kente a sawt leh, a kha le thei lo, a kum le thei lo, a dak le thei lo, poi lo. Hi lele pianthak zingkal lam deuh hi vaw, sun hi vaw, zan hi vaw cih bek cu mi piangthak in a thei. Kei bang cu zan hi. A ziakin ai ka hon dong thakthak a, na pianthak hun na thei hia? Ken maw hi ciang ka ngaihtuah sau ciangah Pathian in zing, sun, nitak, zan cih khawng a bawl, kha i cih khawng, a dakkar cih khawng mihingte a dia hon bawlsak. Amah a dia sun le zan poimawh lo, dakkar le poimawh lo, hun paisa, present, future cihte le Pathian a dia poimawh lo. Hi le mihingte a dia hun khawng a hon bawlsak bang ziak a dia cih ka ngaihtuah tuah le amah tawh i kituah hun khat teitei i neih dih a deih ziak ahi ci tinten kil. Ni hiai zah vei suakta a Pathian tawh na kituah lam a om kei tel le tu mi vangta hi dih ni. Kha hiai zah na hinkhua zang kha ta cina, kum hiai zah zang kha ta cina, huai kitheihchetna om nai kei le tu a A zekai lam na hi ta. Na pianthak hun na thei lai hia? A nihna hiai kon dot beh dih aw. A mun na thei uh hia? Hiaite hon dongdong leng le maw, mi piangthak taktakte buai tuan lo dih ne uh aw. A piangthak taktak lo, piangthak dan kineite buai deuhdeuh dih. Zawsop a. Ele piangthakte cu maw, a hun na thei hia ka cih ciang thei lo dih nei ve ua. A mun ka cih ciang a suai kem pen hi ve aw. Nak thei lo tel dih. Ilele piangthak taktak lo kibawl tawmte cu buai deuhdeuh dih. A theihna mun cian le thei lo dih lai. Huaiziakin kon dong a, mi piangthak taktakte uh ci kithei cian uh ahih leh na pianthak hun na thei hia? Ahih kei leh a mun koi ah na om lai a piangthak? Delhi a mi khat papi kem ka va neih thum vei hong lut in ci nuai pa hong kitheih cet bang tu maw, kipak lua mahmah. A min kon gen kei dia. Tun Lamka lam hong teng ta uh, amah le pension khit nung in ah. Papi kem thum vei ka va zatna a thum veina ah hong tel le hong tel in cin, piangthak thei lo in cin. A van teng a gari a guang in cin, pai dia kisa kei hong ci bai thang hehpih takin zing ciang pai nai dah mai ve. Kei buai gawp ing a, ka inn uh an nong ne dia, a poimawh le nong giak dia, counselling khat ven bawlsak lai mai ve, na ticket ticket kon laksak na di. Ka ngaihtuah leh mi hi ci hial va paisan dan om lo. Den cek kisik kha om thei poi lo. I uh ci mai ke ka cih leh amah le gari a tai in cin, lampi a tai le maw, heutupa Pum Khua Thang lak uah ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih in cih la a gari a kiplay a ngaih leh huai tungtawn a kem a ka thugente uh theisiam in cin, oh, Jesu ziak a kei Pathian ta suak ci. Thei khe guih in cin, lampi nawl ah a gari koih in cin, on phone. Thang, na ticket na cancel kei o, pai thei thak dih na hi. Ci pah lemlum bang ci dan e ka cih leh piangthak ci. Bang ci dan koi ah ka cih leh ka gari sungah lampi ah. Huai pa bangin cu maw, ka pianthakna ka gari sungah hi, lampi ah ka tai laitak ci ki ke mai ka kimuh teng ua le. Masa mi piangthak in maw thei uh ei ve. E ciang na din eno tua kha ke cialpi nei ang a maw. Zing khawng thai khawng ciang banga hotdamna thu khawng Pathian in hon hong pia le gen dih hanga na pianthak ngeingei le hiai biakinn mangngilh nawn teuh lo dih nei. Koi mun a piangthak cih le Pethuel biakinn ai a kibawl lai a kiluah taktak ma na hinkhua bei nawn tak. Kei bang Bible College a ka chapel sunga a na nung lai na ka tut lai a piangthak ka hih ciang mang ngei nawn dih lo a mun khawng. Huaiziakin ah biakinn a na om lai piangthak maw, kem a maw, ahih kei leh cialpi maw, lam na pai laitak maw, gari na tuan laitak maw, mi piangthak in cu pianthakna mun uh le thei uh hi. Huai zawh ciah bang thu ah piangthak om sawnsawn lai. I khatvei workers camp kinei hi ven. GBC ah a kum le sawn mahmah ta, kei bang cu huai a permanent worker hi nai lo. I le Grace Bible College a contract a ka sep lai in cin, heututen counselor khat a nang lian zang di ci uh. Heututen kha worker te hon hawm un cin, a testimony uh na check di uh. A gen nuam lote non report di uh ci mai zen uh i ciang a. I DS te khawng, tua i DS ci hi tua lo huai laitak a DS te khawng, i director te khawng bang le dong kei ve ua. Khat bang cu tun cu pension ta huai bangin cu, kei bang cu khelh ka kiphawk ni a ni thum sung khua phawk lo ka hi ci ta mai ci. Kei la gingta lo lua ka hih ciangah ni thum sung khua phawk lo in om lecin na pianthak lam thei lo ding na hi. Ci cia a, na naupang lai ua thei lo na uh kha ci zaw mai ve aw man. Naupang le naupang lo a le kinga kei hi ve aw. Ka gen nop ah mi piangthak diktakin cu maw, bang thu a piangthak a cih le thei cian hi. Piangthak cin a thu le thei lo cih maw. Va gen siam zauzau khol kei leh khenkhat in pa kipak khang ci mawk hi. A pianthakna thu i dot cia vangmu khawng ci la, vangmu cu en le tua le mu hi voi. A aw za. Mi piangthak diktakte na pianthakna thu le gen di thei uh ahi. A mun khawng le gen di thei bek uh ahi. A hun le gen di thei bek uh ahi. A ziakhia kon genna sese maw, Bible tawh le kituaksa kei bek in. A ziakhia kon ci di aw. Tuzan in sawltak Paul eite lakah om hen la maw. Hiai khawng hong ding hen la Paul. Nang bang hun a piangthak koi ah ci leng maw, hon dawnna di. Hiai ci de. Damaska khua lampi ah sun an nek hun in ci ve. A pianthakna mun Damaska khua lampi. Bang hun? Sun. Amah a bang cuai takin dong leng Jesu tawh direct a kiho guai. Nak cet di dan hi. Huai zawh ciang Nikodem. Nikodem bang tuzan eite lakah om hen la maw, nang bang hun a piangthak koi ah ci leng. Hiai mipa non dawnna dia ka gintak tuh zan lai a piangthak hi dia kigingta. A ziak cu amah zan a Jesu kiang va pai in cin, Jesu tawh va ki counseling un, Jesu na pianthak ngeingei ding ci khawng nak gengen. Khenkhat ten huai mun mah a piangthak ahi mai diam, a ziak tuh sun tang lai a naih ngam lo pan cross a kikhai kangah a luang va lakhia dia ngen ngam ta hi cia piangthak mah hi dei ci uh. Koi munah Jesu khebul ah. Huai zawh ciah Samari numei tuzan in eite lakah om e la maw. Nang koi a piangthak bang hun ci leng hon dawnna dia ka gintak cu maw. Jakob tui leh ah, Jakob well ah. Bang hun in sun. Hiai nu kha mi thulim lo pasal bang nga nei ta i cianga zingkal a numei dangte lui ah om lai a hawh ngam lo i dei. Nitak lam ni nem cia lui a numei dangte om lai hawh ngam lo, sun tang laitak a kuamah om loh laitak a va pai leh Jesu tawh va kituak uh. Jesu a theihchet dan tu maw. A khua om tengteng bang Jesu mu dia va sam ngam e ta. A pianthakna mun kidong taktak le Jakob well ah. Jakob tui leh ah. Sun in. Ai leh nang a ki-fill up dih leh nang bang hun koi ah. Bang thu ah. Ai ziak a ginna na om uh hiam ki-en cian un. I Lai Siangtho in ciang tak a dong thakthak ahih ziakin tuzan in ah ngaihtuahna pia leng. Tek kon hih dia uh cin kon zo dia. Piangthak lo ahih ziak a piangthak kisate. Nang a ahi kha hiam khatna hiam nang a hiam. Jesu sihna amau mimal a dia sang thei loin mi tengteng a dia hong si hi ven ci-in mi lakah a va kihel thawh uh a, hotdam kitheihchetna nei lopi in hotdam hi dingin a kigintak thawh uh hi ci. Nang a ahi kha hiam. Jesu sihna amau mimal a taktak dia la lo, mi tengteng a dia si hi ven, ei le mi khat hi ven ci thawh lel uh. Ei le taktak hoih khakna om lo, ahih leh tu piangthak nai lo mah. A nihna, piangthak lo hi le piangthak kisate na ngai vo. Nang a ahi hiam. Mahni khelhna kimuhna kiphawkna diktak nei lo ahih manun mite khelhna mu thei mahmah in amau khelhna a kimu thei kei uh a, amau bel hih hoih le hih dik a kisa gige uh. A dik lua ia. Dik luat kha leh ngaihsiam. En a piangthak lo piangthak kisate maw. Amau khelhna mu ngei lo ding cin maw, midang khelhna maw mu thei ci ciat uh. Amau cu hih hoih le hih dik kisa gige. Dik lohna ding mu ngei lo. Mi piangthak diktak cu maw na mahmah lele, ahi mai kei dia. Cih theih dah om maw ki. A na lo cu hi zenzen lo ding, na dikna bang hong kingawh kha leh, na dik lohna bang hong kingawh kha lele, nat cu na mihing hihna. Hi lele ka Jesu nei in a reaction bawl dian phal lo. Piangthak lo Jesu nei lo ciaptehna cu amau hih dik hih hoih kisa den. A thumna, piangthak lo piangthak kisa teiteite na ngai vo. A hinkhua hehna bei theih lo le mangngilh theih lo a nei den uh a, Pathian ngaihdamna tang lo le a theihchet loh ziak un mite khelhna ngaihdam haksa a sa mahmah uh. Cici ciat khi. Amau ngaihdamna tang lo mai cia midangte khelhna ngaidam zo lo hi mai uh. Eno, i gam bang a le maw, i namvai bang a le buai cih tak a buai hang a. Khenkhat bang a kuate i cihna le i tuan kei ina, i cihna, a cih bawl na ci pah kei un la. A na cih thei uh le la a hoih zaw sem ci mai nin. Heutu level khawng a huaite khawng tawh tu khawm lo hi nin di cih lenlawn khawng maw piangthak lo sa in a i ci kei ve. Lemna di thu hi lele huaite khawng tawh cu table khat ah tu lo hi nin di ngaidam thei lo cih khawng mi piangthak lo ciaptehna diktak a i ci kei ve. Amen. Nan cihpih khol kei a, ei mite dan ahi ka cih thawh a. No le dik na sa tho diu. Khenkhat mo khenkhatte bang kong mo thak tunga non bawl dan tua kei hun hi ta, kum 20 pai ta khawng a tekte khawng tu tana ngaidam pei lo le om lai te lui taktak a. Pianthak lo tehna khat hi pai. Mi piangthak in cu maw a tekpi a tekpu a lut tungin na hoih kei lele. Nu, pa, a bawl dante ngaihtuah tuah loin cin a Jesu na in ngaidamsak zo hi ve. Huaiziaka mite khelhna ngaidam haksa sa mahmah. I hih le tu a lauhuaipi khat i pianthak lohna. Zo dek hiai. Piangthak lo piangthak kisate hiai ka zawhna ding aw le. A pianthakna cetna uh gen ding a nei kei uh a, himah le a pianthakna khawng i dot ciah a Christian life uh le saptuam ah a kizat khawng peuh uh a gengen zaw uh. Ci kei. Ka experience a ka tuah i ziak ahi. A veng le kon gen vet di Bungmual ah upa kem nei un cin kei thugen dian sam uh. Upa caucau 35 a mong lut uh. Kei le nuamsa lo kei ven, naupang cik khat upate mah en thugen. Pianthakna thu va gen lailai dia la, mi upa kum 30 pialpial khawng sem khin nuamsa lo ing a. Na testimony uh khatkhat in non gen vet di uh a. Huci piangthaksa vek ngei uh leh saptuam kepna a phatuam di cih khong kisinsak zaw ni. Na pianthak dan uh khatkhat in hon gen un ka cih khat bang hong heh ing. Naupang cik na hi uh, hon muang lo na hiam hon ci pah maw. Kei le huai lai khawng i phel khauh tho ahih cianga muan le muan lo thu hi lo, thugen den hon cia lo ahih cianga na gen duh hi mai. Ka cih leh a chairman pa tu na si khin ta, aman kei ka ut lampang tak testimony gen khawng ka ut, ken kon gen di ci, hong gen ing. Hong gen leh a dangte le hong kilawp vang lak uh. Huai a ut lo pa bang maw, hi ciang gen pai. Bungmual a biakinn thum vei ka bawlna uh hi ta, a khat veina le ka om a, a nih veina le ka om a, thum veina le founder member hi den. An ci to pah. Ken huai lamlam hon dong lo ken. Na piangthak dan ka cih leh, ka hun lai-in huci cipciat le thei khol kei ung ci zaw mai. Na piangthak kei a tu heh nei ve ka ci. Pianthakna thu hoih taka ka gen le maw, 35 hong lut lakah 11, upa ordain te lakah 11 in Jesu hondampa sang uh hi. A dangte cu piangthaksa. Huaiziak a piangthak lo, piangthak kisate maw, a testimony uh i gensak leh Jesu tawh a kizopna tak uh gen lut thei lo ding cin saptuam ah a kizatna khawng uh gen gen uh hi tak. Ko khualui lamah cihcih khawng a tam luat ciak a, i pianthakna lam hi kha nawn lo ei ve. Huaiziak a ginna na om taktak uh hiam cih hong ki-en cian un. I Lai Siangtho in hong ci mutmut ahih ziakin, a naupang lamte, picing lamte le i ki-en cian dia. Hi mah ve aw maw, saptuam ah hiai ciang kisem pah ngei. Member ka hihna khua kum khua le sawt pah. Huaiziak a ka theih tung a pan a worship khua le na kipang den. Heutu khat dinmun khua le na ki-om den. Bangcik a Jesu tawh kituak ka mah deuh. Min thei cian uh hia, ken huai theih ciatna a om kei le tuh ka ki-et ciat hun ei ve, ci thei ciat ding a, a thu i gente Topa'n i tan ciat a ding hong vualzawlsak ta hen.